Good morning po, ma'am. Ay, kadi, ma'am, dayon la ngadi. Salamat po, ma'am. Ano, nahuman mo na an mga forms? Yes, ma'am, yadi na po. Hal daw. Ini an mga permanent records, tama sini an mga entry? Opo, ma'am, tama po iton. Kundi dapat handwritten ini nga tanan. Ata, ma'am, kay wara man aon guidelines, ma'am, nga kinahanglan handwritten an permanent record. Wara pa man, kundi kinahanglan gud talaga pag permanent record, handwritten gud kay para authentic. Kay, ma'am, authentic ta gad iton kay original man an ato mga pirma. Diri, handwritten gud talaga dapat. Ata si ma'am, ata man iton pagbubutanga pa san dry seal kay basi gud authentic. Ma'am, pamati gud sa kay ako an mayor, kinahanglan gud talaga sini handwritten an permanent record. Si ma'am man, mao ngani imayong kit DepEd computerization program nga may kit kanya-kanya mga laptop kay basi di na kami nga mga teachers magsinurugurat. Pasusuraton na liwat. Dak sini ti pirma mientras diri mo gin-uutro nga ig-handwritten ini nga mga permanent record gud, ma'am. Ata, ma'am, 54 an ako mga estudyante nga pag-uutro ng permanent record. Kunta, ma'am, okay na gad la iton nga computer type nga gin-print ko. Diri gud, ma'am, uutron mo ini, ig-handwritten mo ini, buwas ig-submit sa kay pamimirmahan ko. Ata man daw, ma'am, mao ngani nga gin-computer type ko kay an ako penmanship maraot. Karautan na gad la iton man, ma'am. Diri daw, ma'am, uutron mo ini. Kay di ko gud ini pipirmahan, pati an im DTR. Pamirmahi na gad la man iton man, ma'am, kay an ako talaga penmanship, ma'am, mabara, okay na gad na iton, ma'am, kay mauta man iton. Basi di na ak mag-inutro pagsinurat. Ta kay nagminaestra ka pa, mabara man ngay-an im agi. Ta, ikaw lat ngani, ma'am. Nagminayor ka nga, nim batasan, mabara man lat ngani. Uy, nanay, nanay. Malagin iinop ka na, nanay. Nakabulos man daw akan, ma'am.